happy birthday. Wish you all the best. Uli na, uy. Mingo na minimo. I love you. Happy birthday. Enjoy. Jin. Happy birthday, Sam! Sa second round na kuan. Kana pauli na kay mag one yok mo sa tabalik niya. Chika again. So kapag naani mo kay kuan, kana champion pa jud, wa pa jud nakalupik sa Chapel Atong streak. 25. Okay? Mama chup. Bye. Ikaw, be. Hi, S! Happy birthday! I miss you so much. I love you very much. Pauli na te. Kay chika na tayo. Laglag, wait, bye. No, pupuwa na mag-lips. Final lang. Bukas ka, te! Ay! Wait, wala pa si Bea. Sige, diwas, be. Basta uli na kay. Basta uli na! I miss you. Thank you sa mga advices niya. I'm continuing my dance, blah, blah, blah. I love you so much, mama. Uy, pauli na bitawin mo, mangka. Mwah! Nice. Happy birthday, Sam. Happy birthday. Happy birthday, Ra. Happy birthday, Kaz! Guys, June, guys. Happy birthday, Sam. Try here. Happy birthday, I miss you. Uli na daw, na si Bea sa tanan. Pasalubong. Hi sa happy birthday. Ayaw sa pagminyo. Hoy, eso pagminyo. Mo, Jud, ayaw sa Ayaw sa pagminyo. pagminyo. Bata Dungan, mo. Ulisa. Dungan tagminyo. Dungan ta. Dungan minyo, isipin. Karabas wedding. Oh, nakasal na. I love you to A to D. Oh my God! Ay, grabe na kayo. Kailangan di ba kabinyo eh, kasama din si Char. I love you to A to D. Hala! Final lang! Oh my God! Yummy the crown. We wish you were here. Uy, ako sa doy. Gugman! Lollipop for you. Ako sa Sam Gugman na ni. Sam, lollipop for you. Lollipop for you. Lollipop. Di na siya kanakuan. Di siya rainbow. Di na siya chupa-chups, ha? Wala siya. May mamiso. Tutti frutti. Ha?